Un felis mainta! Bon bini na otro edicion di Nos Mainta. Nos ta awe djabièrnè 20 di juni. Den nomber di Smith and Dollars Coffee, nos ta brinda hunto cu bo, Xiomara. Un felis mainta. Pa nos ta un placer un biaha mas di por drenta bo hogar, na bo oficina, na unda cu bo ta, na ki parti di mundo, pa nos desea bo otro bunita dia. Yes, un felis mainta na bo Ivan, un felis mainta na cada un di bosonan. Hopi bendicion. Manera Ivan a menciona, danki Dios ta djobièrnè, nos ta riba un otro fin di siman mas. Y naturalmente, manera semper, nos ta felicita tur esnan cu ta cumpli aña awe. Hopi bendicion, un ciclo nobo den bo bida yena cu abundancia, hopi salud y naturalmente e bendicionnan ta bin di eyriba. Y awe cu nos ta lanta y manera semper ta bisa, ta un dia di regalo. Corda cu semper bay cu bo lanta fe soño, gradici Señor pasobra abo a lanta y bo sa ke ta e parti bunita Ivan cu hopi bes nos ta lubida cu e prome bendicion di e dia ta pasobra bo a lanta fe soño. Bo a lanta y Papa Dios si sa, por ta abo no ta pensa, abo no ta kere of den momentonan dificil bo ta pasando ora ki djis laga mi bisao. Papa Dios a laga bo lanta pa un motibo y sigur no ta pa bo struggle. Pone tur cos den su man manera mi ta bisa tur mainta. Amen, amen, amen. Hopi bon. Dusha. Y manera cu boso sa cu awe nos tin hopi invitado, hopi temanan, Ivan. Si, ma wak e rundown, wow. E tin varios di nos invitadonan cu temanan hopi interesante, pero tambe laga nos tira un bisto rato riba e kalender y nos ta wak e fecha con lihe e dia ta bayendo. Si. Ya bo por wak caba cu ta bayendo drie vierde deel caba sa bisa den e luna di juni, anto e dianan ta pasando hopi lihe, Ivan. Ya nos ta dia 20. No ta falta otro siman, bo wak kalender otro siman, ya. Siman, ultimo siman di luna juni, drentando luna di juli. Juli. Y vakantie ta drenta ku ne pa muchanan, no? Muchanan, ya, awor aki ta esnan ku, e temporada esunnan skolan avansa a pasa examen kaba. Eseinan ta esunnan di examenklas, korekto. Examenklas si, eseinan a haya tur esnan ku a pasiento, despues awor ki ta bin her, pasobra kinan tur ta examenklasnan di skolnan sekundario, Pero awor pa en general. En general. Awor aki ta bai ta e ultimo last lap y despues vakantie ke muchanan tambe ta kere pensando riba dje caba. Y mayornan ta hañando dolor di cabes. Y esey nos ke bai yuda mayornan, mi ta bai tin varios di esnan cu tini e camp, dus e campnan pa e muchanan por bai, dus ora cu ta vakantie, hopi biaha bo ta bai haya hopi lugarnan ta ofrece, tin arte, camp di arte, tin di musica, Otronan tin full actividad di mainta te atardi, ke men cu diferente, mi ta bisa proyecto, e ta depende loke bo yu gusta, no? Claro. Paso esaki ta importa, hasta tini di futbol, tin un camp di futbol, imagina bo ke mucha hende siña futbol, sco, tin otro di beisbol, nos ta bay tin tur. Ma purba anto contact tur pa nos haya tur pa mayornan ora e dole cabeza ta menos. Si, pasobra ora di vakantie, por ta hopi mayornan no ta haya vakantie. Lo ta bon pa e mayornan tambe motiva nan yunan pa bai un camp, pero anto bo ta bisa mi ta, pero ya mi no conoce niun hende. Ta juist esey ta e dushe, bo conoce hende nobo, conoce otro forma di pensa, no henter e aña bo tabata cu bo amiganan di scol, di klas. Pero ora ku bo bai un camp asina ki semper bo ta konosé otro hende anto Pero si lag'e mucha disidí si kua e ke bai. Motiv'é si. Hopi bes tambe e mucha por ta no ke bai pasobra no ta algo ke gusta. Bo tin ku dun'e opshonnan tambe, no djis bin yega ey mañana bo ta bai camp. No, dun'e opshonnan pero wak kiko e ke hasi. Hende ta gusta e parti di craft, dus handenarbeid. Esei tambe tin, tin otro ta pinta so, manera mi a menshoná, tini ku ta lèsnan di diferente instrumentnan. Exacto. E laga e mucha disidí kua e ke bai. Anto e ora ei e ta ménos fastioso pa bo fòrs'el. Pasobra fòrs'é tampoko no ta leuk. Un otro tambe ku nos ta bai sugerí bo ta Fundashon pa Nos Muchanan. Ta bai tin hopi di e rekomendashonnan aki tambe riba nan Facebook page òf bo por haña un lista di nan tambe. I klaro, Tin mayornan manera ami anto loke ami lo hasi den mi kaso y lo mas hasiele tambe si mi yu ta chikito bo ta grandi kaba pero wak nan kisas bai hasi pregunta si ya kaba nan tin un nan ta bisa un schedule wak kiko tur nan ta ofrece pasobra esei tambe parti di seguridad pa bo yu ta hopi importante. Exacto exacto tur e informacion aki nos ta bin ta duna bo constant den tur e show dus nos tin shownan prepara hopi nice Xiomara hopi nice y ami ta djis sigui bo. O ta follow? Ya, just follow. Pero un kos si nos ke menshoná pasobra tur djobièrnè ta un tradishon. Anto awe nos haya pregunta, ey, no tin artista den kas? Awe no, pasobra nos ta hopi yen, shon. Sí, ta yen. Awe ta yen. Nos ta prepará djobièrnè awor sí. Ya otro siman ta kla kaba. Dis pa boso sa, ya nos ta, nos ta ready ku nos shownan pa otro siman. Pero otro siman nos tin atrobe. Un artista den cas djabièrnè. So djabièrnènan Ivan, danki na Ivan cu ta haci posibel cu tur nos artistanan por perform. Ma hay asina hopi bon recomendacionnan. Mi ta bisa nan, no, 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 e guy tras di e koki di farándula ta Ivan. Manda nan pa mi. Tur esnan cu ta wak e momentonan aki, si abo ke bin, por ta un videoclip me, bo ke Si bo tin un presenta. videoclip, traha, si, contact. Bo ke dal un par di pieza ki den hasta show di baile. Contact Ivan. Pasobra Ivan ta esun cu ta crea espacionan akinan. Sigur, sigur. Hopi danki. P'esei e un placer nos haci esaki. Atrobe e ta un mundo asina bunita. Aki ora cu mi bay cualkier caminda mi ta topa un un artista ta tocando entreten. Awe dia bo mes sa nan ta one man show ta haci Sí, tur tur cos. cos nan ta haci. Anto e ora mesora mi ta acerca y y duna nan e oportunidad pa bin expose bo mes na television y for di esey hopi bia ta sali ofertanan pa bo sigui engrandece bo musica. Claro, nos ta yuda nos artistanan, no solamente nos ta pone ambiente den nos mainta, pero nos ta yuda sigur nos artistanan. Aunke nan skibi? Sí. Danki. Esey ta hopi nice. Pero nos artistanan tambe ta asina contento di tin un canal, un planta di television cu ta habri porta pa nan, pa nos duna nan exposure, pa pa bo sa push nan tambe bo ta bisa den e mundo di farandula. E ta algo cu atrobe nos ta haci di curason, nos aki na nos mainta nos kier gewoon promove bo, yuda bo, pasobra nos ta kere den nos talentonan. Exactamente. Awe tin un dia grandi cu ta bay tuma lugar, dos dia di actividad na Centro di Bario Noord, caminda nos ta invita tur hende atrobe, e ta un entrada completamente gratis. Atrobe papiando di nos artistanan, awe tin ocho artista a escoge un talento caminda nan a haci un produccion cune, sacando un produccion completamente nobo. Bo ta keda cordialmente invita tel aki e Vibracion Cultural ta tuma lugar awe nochi, e prome laga nos papia tempo di awa cu nos ta pendiente di dje, e ola tropical a pasa bay leu atrobe, Aruba bendiciona, esaki bay Kai den Venezuela ku Colombia na e momento aki, ke men awenochi no tin no ta spera yobida, ke men e aktividat aki ta un aktividat ku lo kana manera trein, nan ta bisa, awe i mañan bo ta keda kordialmente invitá pa esaki. Na Nort esaki ta, Sentio di Bario, no? Si, Sentio di Bario Nort i hopi éksito na tur e talentonan, nos a konosé Sandy Loefstok, djaluna awo mi ta bai tin Casper. Casper, si Casper su produccion, Oz, Oz, Sauce, Sauce ta su produccion, Nigel Hook. Dus asina, nan ta yamando, nan ta yamando, esei nos ta hopi contento di haci. Mi awe Ivan lo ta na Centro Barrio Norte, sino ta el ta bay ta contact tur e artistanan cu ta edenan, pa asina nos tin nan e next coming up, ta bisa djabièrnènan. Pero Norte ta di fiesta tambe paso siman cu a pasa e weekend ey nan a gana subcampeon den softball. Aha, nan a logra subcampeon, nan ta tin torneo, anto nan ta yama nan mes Nort mas pa Nort. Esey por cierto ta bario di Jeon tambe, por cierto, si, Nort mas pa Nort. So Jeon bera biba un tempo na Santa Cruz, dus el a bay Nort, ta su famianan, anto nan a bira subcampeon. Aunke nunca antes nan lo a logra esaki den softball y nan a logr'é. Nan a logr'é. Oh, pabien. Nort mas pa Nort. Great, great, great. Awor mi tambe tin bay saca uno. Mi sa con mi ta bay yama esun di nos enana. Bon, sin mucho mas, nos ta pendiente di aki rato nos cuminsa cu nos invitadonan. Laga nos ban wak un rato nos mainta informativo. Pa informashonnan den nos mainta informativo den fin di siman pasá Aruba a risibí bishita spesial di Miss Universe Victoria Heiling komo parti di Global Tour. Despues ke tabata di bishita na Kòrsou i Boneiru, Aruba tabata su último destinashon pa loke su bishita na e islanan ABC. Den kompania di Prome Minister señor Mike Eman y tambe Miss Universe Aruba 2024 Anouk Eman y tambe organisacion di Miss Universe Aruba y demas organisacionnan y instancianan, Victoria Heling a siña mas di nos dushi isla. Durante su recorrido el a haña informacion valioso di nos naturalesa. Victoria ta conta nos un poco mas di su experiencia paso e mes a bisa un paraiso Na mundo, manera e mes a describí nos dushi isla Aruba. coming to Aruba. It's my first time here and I have been so lovely surprised. The people here are so warm, so welcoming, and I can really just feel all the love and the passion you have here. Staying at Aruba Village has been a absolute blessing for me. This place is filled with relaxation, and this place, I would really just say that it have a soul. You come here to connect and to relax, and all the things they're doing for the environment and the nature as well. It's just really lovely to see. I learned throughout my whole Caribbean trip, and especially here in Aruba, that all of the Caribbean islands really take care and nurture their environment and really are making a sustainable future. And I think that is such a wonderful and lovely thing to see. And again, just being here at the Aruba Village, we had a whole tour about what they do for nature. And again, it's just wonderful to see that some people actually take action and just don't talk, but they are doing something to make the future a better place. I will definitely be coming back here to Aruba one day as a tourist. Maybe one day when I have kids, I want to show them this lovely, lovely place, or else just recommend it to my friends and family because it's a wonderful place. Paradise on earth, as I call it. Nos ta continua cu mas celebracion. Por cierto, ayera ATIA a celebra 80 aña di existencia. Hendrik Henriquez di ATIA a comenta cu pa celebra un aniversario, e aniversario aki, a organisa un evento pa nan miembronan y a agrega cu ATIA tabata un pilar den temporada cu Aruba a haya su status aparte. E un celebracion mas grandi mes. ATIA haci 80 aña. ATIA a wordo funda na 18 di juni di 1945. Dus awe riba dia di awe, nos haci 80 aña y pa esey nos a dicidi di haci un evento pa nos miembronan. Cu nos tin hopi invitado, hopi hende ta bin pa echt celebra cu nos. Pa nos ta un par di ora pa reflexiona, pa celebra despues tambe. Ya Prome cu tin otro gremionan comercial, tabata e unico gremio comercial. E tempo ey semper a bringa pa reformanan y ATIA a keda asina. Dus esey ta algo cu over di tur añanan a bin cu reformanan, ATIA tabata un pilar tambe den temporada cu Aruba a bira a su status aparte, cu nan a yuda gobierno cu esey. Y semper ta por yuda, pero tambe tene gobierno scherp. Dus esey ta e cu ATIA semper a haci, nos bisa, nos ta un watchdog organization, nos ta boga pa reforma y esey ATIA a bin ta haci den tur añanan cu nan ta di existencia. Desde ami a bin 4 aña pasa, nos a crece, nos a crece den tur manera, financieramente, den reach, den hendenan, ATIA ainda cu tur e gremionan hunto cu nos, cu ta den nos board, nos reach ta ongeveer 80 pa 85 di por ciento di empleadonan na Aruba, lo cay bou di bo bisa e companianan cu ATIA ta representa. Nos tin cu keda sigui ta para duro riba reformanan pa e miembronan, pero tambe crea e brugnan cu e departamentonan cu nan mester. Nos tin cu keda boga pa gobierno no ta un werkgever, pero un facilitador di proyectonan cu tin. Dus gobierno mester facilita proyectonan y asina laga sector priva ehecuta e proyectonan aki. Asina ey nos ta pensa cu bo ta engrandece e economia di Aruba. Boca di gobierno tambe crece. Esey ta con cu nos ta pensa cu mester keda haci y di un banda ya keda critico, pero di otro banda tambe yuda otro unda por. Tambe keda un conexion pa su miembronan cu gobierno, tambe keda un brug pa nan, pero di otro banda nos ta bay keda bringa pa e comerciantenan y economia di Aruba engrandece tambe. Departamento di Cultura a inicia un serie informativo cu yama Bentana Cultural, cu ta cubri diferente topico cultural, cuminsando cu un celebracion nacional, specialmente Fiesta di San Juan, mihor conoci como Dera Gai. Telearuba lo ta prome pa estrena episodio aki y despues nan lo ta disponibel riba plataforma social di Departamento di Cultura, entre otro YouTube. Awe, nos ta estrena e prome episodio di Dera Gai for di su serie di 4. Bentana Cultural. San Juan Deragai, episodio 1, Fiesta di Solo, Fiesta di San Juan òf Deragai? Fiesta di San Juan tin un orígen di indjan i a kuminsá komo Fiesta di Solo. E ta un selebrashon pagano ku ta marka e fin di un aña agrikultural i komienso di un nobo. E indjannan tabata hasi ofrenda na nan dios di abundansia i awaseru komo muestra di gradisimentu pa e kosecha ku nan a risibí, i tambe pa nan por risibí solo i abundante awaseru pa e kosecha nobo. Seso kultural. Riba ki dia ta selebrá Dia di San Juan? A, 23 di yüni, B, 24 di yüni, C, 25 di yüni. Ku tempu e selebrashon aki a desaroyá den un fiesta mas religioso, ku a wòrdu nombrá na honor di San Juan Boutista. E fecha ofisial di e selebrashon ta dia 24 di yüni, fecha natalisio di San Juan Boutista. E fiesta di e santu aki ta ser konsiderá komo un fiesta solar, fiesta di lus i di kandela. Bo konosé e dicho aki? Bobo ta na boka di galiña. Ora bo ta kritiká un hende, siendo ku bo mes tin falta. Fiesta di San Juan ta wòrdu selebrá na vários pais. Kada pais ta selebrá esaki na nan manera i ku diferente simbolismo. Asina tambe Aruba a hinka su propio sous den e selebrashon aki i a mar'é na fiesta di kosecha. Bèrdat òf mito? Na Aruba nos no ta selebrá San Juan, pero nos ta selebrá Deragai. Na Aruba nos tambe ta selebrá fiesta di San Juan dia 24 di yüni, pero manera por wak ta e festividat di Deragai a ser duná mas importansia ku e dia di San Juan mes, na kende e dia ta ser dediká. Pero ta kon Aruba ta selebrá e fiesta aki? Nos lo elaborá tokante esaki den nos siguiente episodio. Bo tabata sa ku durante e baile i kompetensia di Deragai no ta mata e gai? Pa mas informashon bo por bishitá nos plataforma online cultura.aw i kolekshon.aw. Aki bo por buska segun tópiko di bo interes i haña tur tipo di dokumento relevante. Esaki ta inkluí potrèt, buki pa mucha, video edukativo i hopi mas. Bo por lesa e dokumentonan online òf download nan riba bo propio kòmpiuter. Masha danki pa bo atenshon i te próksimo episodio. Masha dushi mes, no? Tremendo, tremendo. Esnan ku ta interesá pa forma parti di e selebrashon di Deragai lo por bishitá un di e sentronan di bario ku tin diferente di aktividatnan aki dia 24 di yüni, dia di San Juan. Entre otro bo por bai Sentro di Bario Nort for di seis or pa nuebe or di anochi, Sentro di Bario Brazil entre seis or i nuebe or di anochi, Sentro di Bario Playa Pabou entre seis or i dies or di anochi, Sentro di Bario Sabaneta entre seis or i dies or di anochi, Tambe bo tin Club Sport Boys Club Angochi entre seis or i diesdos or di anochi i tambe na Paseo Herencia ku lo ta pa ocho or di anochi. Asina ta bo ta keda kordialmente invitá pa esaki. Kontinuando ku un poko mas informashon, e diadomingo aki lo tin kompetensia di tiro ku ta hiba e nòmber di Defense and Police Pistol Competition. Pa esaki nos a kombersá ku organisador Giovanni Heiliger pa asina konta nos un tiki kon òf kiko ta spera di e kompetensia aki. Djadumingu dia 22 di yüni mi tin e Defense Police Pistol Competition. E ta un kampionato ku mi ta organisando kasi 20 aña kaba ku éksito. Atrobe ta danki na diferente hendenan ku mi por hasi esaki eksitoso, pasobra mi ta djis duna medaya. Bo komprende? Mi, ora mi hasi algu mi ke hasi bon. Ora mi hasi un bia pa aña mi ta hasi grandi, seke mi tin barbecue, tin koe bebe despues di tiro, premionan, tin na medaya. Men tur hende ta sali hopi kontento en bes di djis bin ey ya mi a gana pero mi no tin nada. E kompetensia ta pa tur hende ku ta Transportá arma, dus tin arma nan poder. Ki ta keurslach, polis, douane. Algu ku mi a invitá nan hopi aña, mi ta spera e aña aki si mi por haña un par di nan. Tur miembro di tiro, esunnan ku ta transportá plaka i esunnan ku ta bezig ta train pa miembro. Asta esunnan ku ta den opleiding di polis, dor ku nan ta polis, nan tambe mak di bin tira. I mas spera e biaha nos por tin un grupo grandi ta bini. Nos ta tin arma disponibel si dins ta permití nan pa nan por us'é. Lo ta lo ta bon pa nan. Mayoria di kompania nan ta usa di nan. Esei ta bon. Loke ta kòps e ta dependé di leiding si ta permití nan. Mi ta spera ku si, pasobra e ta algu ku nan ta kana kuné. Si no, nan nos lo tin arma gibona pa nan por usa. Sèptèmber nos tin e Aruba Open Internashonal i otro aña pa promé bia den historia Aruba lo tin e Panamericano. Panamericano ta papia di sinku shen seis shen tiradó ku ta bin di afó. E ta algu hopi grandi. Nos ta bezig, bestuur i Esunnan ku ta yuda ta bezig preparando e kancha, manera bo ta wak, un ful un kambio i pa nos por hasi algu hopi grandi. Pasobra ku ora e hendenan aki, si bo konta kada un, mitá mes ta bin ku nan famia, ta hopi hende a bin komo turista. I maria bia nan ta keda bin bèk Aruba komo turista. Nan ta ey, nos a bin Aruba, bo chèk algu pa nos, kiko, bo sa? E ta hopi great. Nos amistat ta keda krese den tiro. Nos tin un par di mucha yònnan, mi ta bezig ta train. I esaki ta un deporte nos mester yònnan awoki pasobra nos ta birando grandi i nos no tin e speed manera antes. P'esei bo mester e mucha yòn pa nos por train nan pa nan por take over. Tin premio spesial pa team, e premio ya mi ta hasi dus individual i bo por choose tres bosonan i e miho ku tira esei nan ta gana tresnan den team. Ki ora ta kuminsá? Ocho ora i mei mi ta mi ke kuminsá ku e prome shete tiradónan. I promé ku nos konkluí ku nos mainta informativo, laga nos wak un rato kiko Meteo ta informá nos awe. E presentacion di nos tempo ta den nomber di The Specialist. Laga nan check bo bista y salud di bo oido completamente gratis. Pasa cerca nan den Cayena Mall na Dakota of yama telefon 290 2020 pa traha un cita. Esaki ta informacion general di nos situacion di tempo pa awe djabièrna 20 di juni. Solo a sali awe meinta cuarto pasa di seis, yamando bon bini na otro dia. Nos isla ta completamente nublá cu nubianan riba nivel mas halto di nos atmósfera cu ta haci cu solo awe ta practicamente wazig durante henter e dia. No ta spera yobida durante dia ni anochi cu ta un bon señal pa actividadnan cu aire liber durante henter e dia y anochi sin molester. For di servisio di National Hurricane Center yega informashon ku te n'e momento aki no ta señalá ningun disturbio pa e próksimo shete dianan, pero tene na kuenta ku informashon klimátiko por kambia na kualkier momento. Pa loke ta ola tropikalnan den desaroyo n'e parti oos di nos isla di Lamá Karibe i Atlántiko, Tin formacion di tres ola tropical den desaroyo moviendo den direccion west. Esun mas cerca di Aruba na e momento aki ta marca cu e liña color blauw. Su actividad principal cu ta yobida desorganisa a baha y ta tuma lugar awo riba tera y na costa di Venezuela durante fin di siman aki mientras e ta pasa bay west. Esaki ta e sifranan pa e pronóstiko di nos tempu lokal di awe djabièrnè. E dia ta pasa ku awe tin un averahe di bientu ku ta varia entre moderá pa duru. Humedat ta basta stabil ku un averahe di 77%, apesar ku nos shelu ta henter dia nublá na nivelnan mas haltu, formando un kapa ku ta blòkia lus di solo i ta laga esaki mustra wazig. Tene kuenta ku e rayonan ultraviolèt si ta penetrá dor di e nubianan, ku tin un índise awe di djesun ku ta ekstremo pa salud di bo kuero. Bo ta avisá pa usa protekshon pa bo kuero si bo mester ta mas largu ku 20 minüt konstant den aire liber. No ta spera yobida, pero naturalesa ta duna un chèns abou di 5% durante dia. Meteo ta mantené aviso vigente pa tur operador di bote chikito pa bai ku koutela. Spesial esnan ku ta nabegá na e parti oost, nort te nortwest di área di kosta i por spera olanan moderá di kuatro pa seis pia i na kosta shete pia. Na otro áreanan di kosta, e parti zùit te zùit-oost tin olanan trankil ku olanan entre unu pa tres pia. Pa loke ta e stòf di Sahara, despues di dos dia sin molèster, tuma nota ku awe djabièrnè den oranan di atardi nos isla ta spera atrobe otro dianan di konsentrashon halto di e stòf ku ta hasi nos kalidat di aire di bon pa moderá i molèster pa tur esnan ku ta sufri di alergia pa stòf. Durashon di e dia awe ta 12 ora i 52 minüt, bahada di solo ta awe tardi shete minüt pasá di shete. Esaki ta e datanan di pronóstiko pa awe djabièrnè anochi. No tin nada partikular, un tempu kompletamente nublá lo sigui asina te pa djasabra tambe. Te n'e momento aki no ta spera yobida con tal cu naturalesa dicidi otro. Cu esaki nos ta desea bo un dushi fin di siman y e pronostico di tempo pa e djasabra aki 21 di juni den dia y anochi y e pronostico general te n'e momento aki pa djadomingo 22 di juni durante dia. Pa e temporada di horkan ta bon pa sigui informashonnan di nos tempu mas regular via Meteo su website òf Facebook pa aktualisashon di tur pronóstiko di tempu. Busca bo Banco di Caribe Tinacom Pone bo placa move cu bo Tinacom Cu mi Banco di Caribe Tinacom Ami mes por shop y paga online. Exclusivamente pa e hobennan di 12 aña pa 17 aña. Usa bo cuenta pa bo tap, tip, swipe y paga online. Maneha bo placa for di trempan. Check it out at bancodicaribe.com. Banco di Caribe Tinacom Bo placa, bo libertad. The Heavens Hair Studio Supply, pa bo cambio di look, pa e corte ey desea of e peinado ey ideal, The Heavens Hair Studio Supply ta expertonan pa yuda bo cu cualkier look cu bo ta desea. Bishita nos na Cerro Blanco 16K of yama nos na 583 7377. The Heavens Hair Studio Supply. Nos ta continua cu mucho mas den nos mainta. Danki pa ta hunto cu nos awe mainta. Y manera caba nos a menciona, tur djobiara nos tin diferente topico, nos tin tambe tur locual cu kisas ta bay tuma lugar e weekend aki nana. Y naturalmente nos invitadonan cu manera semper tin cona interesante pa share cu nos, manera awe Wittele Kruis, Monique ta hunto cu nos pasobra bo sa tin conan cu nan a haisa door cu nan ta traha hopi estrecho ora ki cu stagiarenan cu ta haci hopi onderzoek pero tambe cifranan cu nan ta bin conta nos di e tienermoeder. Nos sa cu esaki ainda ta un preocupacion na Aruba y ta pesey awe Monique ta ey pa nos papia un tiki riba cifranan. Pero tambe kiko e stagiairnan den nan onderzoek, den nan research a hisa ku ta pasa na Aruba. Monique, danki pa kompañá mi. Danki, un felis mainta Xiomara. Sí, en berdad, ya, por fin nos tin nos jaarverslag afgerond, nos ta presentele y tambe ta importante pa nos comparti, no? Comparti e cijfersnan, e preocupacionnan y kico nos ta sigui verder, no? Pues esey tambe ta importante. Cifrasnan mi por bisa cu nos cifrasnan a baha drasticamente, nos a cera binti 24 cu 38 mucha cu a haya yu, of tiener cu a haya yu. I tambe ku esei ta un desaroyo positivo kompará ku 2023 ta 40. So la baha ku dos, nos ta kontentu. I si nos wak e sifrasnan te awor aki nan te yüni, nos ta riba 10. Dus 10 mucha. Dus e ta algo positivo pasobra si nos wak bon e ta e ta pa seis luna e ta hopi tiki. Dus nos ta kontentu ku esei. Nos wak e sifrasnan di e aantal bevallingen ku di e mi koleganan di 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 Wit Gele Kruis ku ta esunnan di consultatiebureau bo wak tambe pasobra semper nos ta wak kuantu bevalling tabata tin i kuantu prosent ta tienermoeder tambe ta hopi abou ongeveer awoki nos ta riba nos ta riba treshen lokual ku e ta algo hopi abou treshen i piko mi no ta kòrda for mi kabes bon pero tambe ta algo hopi esei si ta bisa hopi ku hopi baby no ta nasiendo esei tambe ta significa algo despues no. Pero importante ta si cu nos cantidad di embaraso a baha, locual si cu nos ta wak cu ta un punto di preocupacion ta e problemanan social. Dus e grupo di tienersnan cu mi tin, nos por bisa een of twee ariba e aantal ta eigenlijk muchanan cu ya, nan ta bin di un gezonde hele thuissituatie, dus bo no tin un begeleidingstraject hopi pisa cu nan. Pero e otro gran parti ku ta un gran parti basta grandi si ta preokupashon pakiko pasobra ta un tiner ku ta haña yu ku ainda su brains no a desaroyá dus e ta un puber brain i tambe e parti ku nos ta wak ku nan ta bin di famianan multiprobleem. Multiprobleem ta mas problema ku ta un solo problema, problema finansiero, problema na kas di mayornan of bo ta haña mayornan nos ta bis'é gescheiden dus alleenstaande moeder of bo ta haña unda ku tin problemanan ya muchanan ta bin di gangs of por muchanan ku ta den droga of e grupo di na kas ku ta e problema di e parti di droga dus nan ta muchanan ku ta bin di problema anto nan ta haña un baby anto E parti mas ku nos ta wak ku ta un problema grandi ta si ta muchanan ku durante nan embaraso nan no ta hiba un embaraso saludabel. Anto nos tarea komo na Wit Gele Kruis tienermoederafdeling ta pa mira i zòrg pa nan por hiba un embaraso saludabel. P'esei tambe ora mi ta draai ariba stagiaires, anto stagiairesnan ku mi ta haña ta ultimo mi tabata tin ocho stagiaires. Pero di kada profeshon, no? Dus mi tabata tin maatschappelijk werkster, social worker di universidat, mi tabata tin toegepaste psychologie i kooschappen i tambe pedagogisch werk. Dus kada un ariba nan tarea, nan ta haña un opdracht i nan tin ku bai e praktijk in. Pasobra tur kos bo ta wak ora bo bai n'e kas di e tienermoeder. Social worker ta zorg, por ehèmpel si un tienermoeder Financieramente e no ta stabil, anto e mester hiba un embaraso saludabel dor di come saludabel, e tin cu bay traha un opdracht, e tin cu bay traha un plan con e ta bay guia e tienermoeder. Bo ta haña un toegepaste psychologie cu ta bay hou su mes bezig, pasobra stel cu e mucha ta rebeldia, pasobra kor bon e ta un puber he, e por bay rebeldia, bo ta haña cu e mester cambia su comportacion pasobra e ta den estado pa un comportacion positivo. Dus e ora ei e toegepaste psycholoog ta bai usa e gedragsmodel di Bram, ta unda ke ta bai papia ku nele, trata ku nele ariba su komportashon ku ta negativo, laga e wak ku e komportashon negativo aki bo no por tin e toolsnan pa bo por lanta bo yu. Anto ora ei den e fase dos e ta bai na e veranderfase huntu ku e tiener e ta bai traha un plan Kon nos ta bai kambia e komportashon? Dus e interventie. I despues bo ta haña e bevriezingfase, esei ta e parti unda ku e parti positivo, e gedrag positief tin ku keda. Nos tin ku traha pa e gedrag keda. Dus no ku e tin nos ta bai traha e ta bira un gedrag positief i despues di un par di tempu E ta bai bek den e oude patrontje. Dus einan e toegepaste psychologie e is un coschappen. Nos ta traha ku Universidat di Amsterdam, UVA, Vrije Universiteit, VU, i tambe Universidat di Maastricht, unda ku despues di nan sociale geneeskundige nan mag di kies un pais pa bai hasi nan social GPS, GPS, dat is Gezondheid, Preventie i Samenleving, e ora nan ta kies, si nan kies Aruba, nan ta contact mi, ami ta e buitenlandse stagecoördinator, unda mi ta regel nan. I ora nan bin serka mi den praktijk, nan tin ku bai e praktijk, dus komo toekomstige arts of dokter, nan ta bai den praktijk i nan mester bai wak kiko ta e problemanan mas ku ta bini ku por hasi efekto ariba un salud di un hende, un ser humano, pa a despues, dus no op korte termijn so, pero op langere termijn. I lokual ta ta bunita di dje ta ku mi ta puntr'el awor ki nan ta kabando, dus nan awe ta nan ultimo dia, kiko bo ta neimei, kiko bo a siña di e kultura di nos, pero kiko bo a siña tambe ku bo ta neimei ku bo por sa bo por kompartiel bèk na Hulanda. Anto e ta bisa lokual ku un dòkter no ta paga tinu òf no ta start bis'el un pashènt ta bini, nan ta e ta bini pasobra e ta malu, nan ta hasi onderzoek i despues nan ta skibi un resèpt i e ta bai. Pero nan no a tene kuenta por ta e parti psikológikamente, e parti soshal, e parti ku por hasi efekto. Anto esei lo wak tambe den e diferente kasonan di mi. Ku lo tabata hopi ku nos por bisa oke el a siña ku ey nos tin ku tene kuenta ku un nivel di un pashènt òf di un ser humano pasobra por ta su nivel ta un tiki abou e no ta komprendé por ta ku e malesa ku e tin òf kon e tin ku bai dil kuné kon e tin ku sigui biba saludabel kon e tin ku bebe e remedi e no e Durante tambe el a ripará kiko bo tin ku tene kuenta ku e problema finansiero, ei, e por tin efekto ariba un salud di un ser humano. E parti emoshonel, e parti di e kas, e strès, depresi. Dus partinan aki el a haña el hopi interesante unda ku el a ontwikkel un folder tambe pa nos over strès i depresi kon bo por siña e tiner Rekonosé ku e ta den un stress moment, ku e por bira depresi, kiko e tin ku hasi ku nele i unda e tin ku buska ayudo. Dus e tabata algu hopi ku nos por sigui ku nele pa asina ki nos por yuda nos. Pasobra el a ripará tambe den praktijk ku basta tiner ta tinersnan ku dor e señalnan ku tin stress òf depresi, pero e tiner mes no ta rekonosé-li. Anto tur esakinan ta lokual ku bosonan lo bai traha riba dje? Sí. Pasobra parti preventivo ta importante, Monique, no ora ku mi ta bisa atrobe baka hoga kaba, e ora nos ta traha riba e puntonan kinan. Pero trahando riba e puntonan aki ku e stagiairnan señalá, tambe ta yuda nos pa tin un mihó, ami ta yam'el e salud mental tambe, bou di nos hóbennan. Nos sa ku e salud mental awor aki bou di nos hóbennan ta algu hopi prekario. Si bo wak e sifranan atrobe di depreshon ku tin na Aruba, e no ta wega. Antes bo ta kere ku ta di adultonan bo ta papiando ku tin depreshon. Awor aki bo ta e hóbennan ta den hopi strès. I esaki no ta manera tempu di mi tempu òf bo tempu, Monique. E konan a kambia i di bèrdat nos tin ku komprendé ku nos tin un problema ku e parti di depreshon. Sí, no, e ta un problema grandi. Mi ta papia awor aki, Nana, di lokual el a wak di mi tienermoedersnan, di mi bestand di tienermoeders. Pero tin hopi tambe e fonan ku ta tieners ku tambe tin. Pasobra nos ta duna awokinan ku skol ta kabando, dus e schooljaar ta serando, anto mi a haña poko verzoek di skolnan, di basisschool, ku pa duna charla i el a bai mei tambe pasobra mi a bai opservá na e gedrag di e muchanan. Pasobra hopi biaha e muchanan ta duna cierto señalnan, pero como adulto of como leerkracht of como mayor bo no ta reconocele, bo no ta mirele. Dus durante di e charla el a traha un Kahoot, anto e nana nos ta ta midi si e informacion cu nos a duna e muchanan a comprende. Dus heel echt ariba nan kinderlijke niveau, no? Pasobra ta muchanan di zesde y nan ta bayendo voorgezet. Ta muchanan vulnerabel. No mas ta stress hopi ariba e parti di loverboys problematiek, esei ta e parti unda ke muchanan di diesdos, diestres, dieskuater aña ta bayendo voorgezet, anto enanan hopi biaha nos ta ripara ke muchanan ta kambia di komportashon. So asina ineens bo ta haña ku nan pensamentu ta kambia, e grupo ei ta mas importante ku nan mayornan, kiko nan mayornan ta bisa òf kiko abo komo un profeshonal ta bisa. P'esei nos ta hasiel e kaba òf e zesde, pasobra einan ainda bo por traha ku e muchanan. I mal ku nan ta bai voorgezet, ku nan ta topa otro tipo, e peer pressure, e mentalidat, e pubergedrag, e hormonennan, manera mi ta bisa nan ayera den klas, Hormonennan ta mal bruha bo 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 keuze pa bo kis, pa bo tuma desishonnan e ta den bo man. I mi ta bisa nan tambe ku si tur e informashon ku mi ta duna awor aki nana i e stazjèr a duna nan tambe, wak bo bo ta bisa ya oke ami no, mi no kier un yu awor aki, pero ora bo ta bou di influensia di alkohòl òf droga esei ta kambia ful, pasobra tur lokual bo haña na informashon tur a bai. Exactamente. Pero pa nos finalisa e parti kinan Monique ta hopi importante. Pa esnan ku ta wak, skolnan, mayornan, esnan ku kisas tin gruponan di tienersnan den famia i nan kier por ehempel haya informashon di bosonan. Esaki ta posibel? Sí, sigur ku sí. Nan por yama semper, anke ku mi ta bai ku vakansi sí. Dus, pero nan por yama na dos ocho un kuarenta i sinku binti dos. Mi ofisina ta na Sabaneta. Nan por trese e e yu, anto mi ta duna nan informashon. E ta hopi importante pa mayornan ta alert si, paso nos sifrasnan ku nos a wak, nos bisa prome ku covid nos ta ta papia di carnaval babies, pero e sifrasnan mas halto ku nos tin ku nos a registra den e 38 Ta periodo di vakansi, e zomervakansi i e vakansi di december. I nan nos ta bai wak ok kon por ta i kiko unda e ta sinta i nos ta ripara ku hopi biaha e muchanan aki ta muchanan ku ta keda nan so kas. Nan ta keda nan so kas pasobra mayornan tin ku bai traha, e muchanan ki no tin un dagbesteding of nan no ta bai un camping of nan no ta bai un vakansi nan ta keda den kas. I ora nan ta keda den kas kiko ta pasa ku bo ta haña hopi e e nan ta bira un un prooi. Dus bo ta haña e bisiña òf e buurt òf ariba media nan a topa nan ta hasi afsprakennan te ma mayornan ta traha i nan ta bai topa ku otro. Anto manera mi ta bisa semper di van de een komt de ander anto bo ta haña un un embaraso no planeá. Pues e ta importante pa mayornan durante di vakansi, si bo no ta bai vakansi òf bo no ta tuma vakansi, ta zòrg pa bo yu tòg tin un dagbesteding. E ta bai, por ehèmpel, bo tin hopi kampamentu, bo tin esun na e parti unda ku nan ta duna kookles, òf bo tin e parti. Sí, awe mainta mi a menshoná ku ta hopi tin. Nos mainta ta bai tin mayoria di nan durante e temporada kinan pa nos yuda mayornan. Laga e mucha skohe, pero ta importante pa e hasi algu si. Esei ta hopi importante. Atrobe, si abo mayor no por bai tuma vakansi, bo no ta haya vakansi temporada kinan, nos ta komprende. Pero zòrg si pa tin un programa amplio ku e mucha por atende, e hoben por atende kon nan ke gusta. I by the way, un hende por wap'é tambe. Mi tambe ta kere ku semper e hoben mester tin un adulto hende pa supervis'é, pero hende di konfiansa tambe, no? No ken ku ta, no ken ku ta tampoko shona. Monique, danki pa kompañá mi atrobe i si abo kier mas informashon mi lo rekomendá bo yama Monique na Wetele Kruis, bo ta puntra p'e, bo sa si afsprak. Importante ta pa bo yu sa ku awendia e no ta un kuestion di e preshon ku kisas e grupo ta pone riba dje, Pa e ta esun di mas popular of esun di mas gustá. Pasobra e dia di mañan ta su futuro ta den wega kinan osho no. I e konsekuensianan por ehèmpel di un baby no deseá i vooral na edat hopi yòn ta trese un sinfin di problema kuné osho no. Un sinfin no solamente pa e mucha, pa e mayor i ful famia. Ke men ban traha den e parti prevenshon. Nos a bai pa nos kolega den kushina. Jeffrey ku tur djabièrnè e tin konan sabrosísimo ke ta prepará. Anto ta n'e wikènt, e wikènt ke bo tin kushiná, awel ban wak kiko Jeffrey tin awe pa nos. Y bum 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 shona! Feliz feliz mainta feliz mainta den nos programa boso programa sima nos mainta y cu e host den cushina Jeffrey La Rosa. Con bay? Con bay cu bos? Shona awe nos ta bay haci algo great nos ta bay haci un ceviche. Sa haci un ceviche pisca cu camarón. Brutal, brutal, brutal. Den un rato. Ceviche pa, ceviche bo tin mester un, un pisca, ama, ama pone dos, dies camarón, shete, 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 shete lamunchi, e awi lamunchi, mitad siboyo, cora, sal cu black pepper, cuchara di cilantro, maishi, carrot raspa, concomber chines, boso ta sa ta cua ta concomber, es un berde largo asina, un tomate chop y promente. Ami ta gusta cu promente, tin hende no ta gusta cu promente, pero ke laga nos sende esto, nos ta coge e prome cu nos ta tira e awi lamunchi. Esei ta hopi importante. Esei tin shete den. Tira un tiki awa. Alright. Anto nos ta kuminsá kòrta e piská. Den meimei. Asina kinan. Anto nos ta kuminsá kòrta. Nèchi asina kinan. Wak kon fásil, nèchi, leuk, aardig. Ey, mi tin un bon beis awe, no? Ui! Masha great mes. Un smile so, e smile so ta bisa, Hallo! Ta berdad, Jari? Jari mirando mi na cas ey. Saludos p'e beterschap. Tur cos bon pap. Alright. Sta sigui corta. Wak, ami, ami, tin hende ta corta nan hopi, hopi chikito, no. Ami gusta come sinti cos di mi boca. Dus, si bo ta bisa mi si mi ta come pisca, duna mi pisca pa come si. No, es, es kein. Alright. Sto cabe corte esaki akinan. Nos ta hinke nan den e e awi lamunchi. Leuk asina akinan. Olo, ya e awi lamunchi kumsa dal gau. Ok, nos ta kohe nos kabaronnan. Kabaronnan bo por kumpra nan herbí kaba òf kook kaba. Nechi asina ke nan. Ui. Jesus e. Koki, koki ta beta wega, persona. Sa ke no ta beta wega. Awara. Laga mi koi e. E promente. Promente ta, promente ta hopi importante. Vooral pa mi anto. Tin hende no ta, ta gusta ceviche sin promente. Pero, anto e ora mi ta bisa, En serio. Bo ta dale, bo ta chopi. Ok, laga nos sende esto. Sende einan. Tabi corta nos permende chiki chiki. Netjes. Tira di dje, boom. Algun hende no ta gusta hasi ku promente, pero mucho hopi manda mi esei kinan. Mester si su promente, claro ku si. Netjes asina ke nos ta lag'e herbe. Ya, ki ora, ki ora ta kla? Ora ku asina bo wak e piská bira blanko. Alright. Di dje nos ta tira pimentón kòrá. Mesa pa duna un tiki koló. Nos siboyo kòrá pa dun'é koló. Asina ki nètjes. Bo por imaginá bo ceviche sin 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 siboyo? Ta inkreibel. Alright. Nos konkomber chines. To tur esaki ta bay herbe kuné i nan ta bay kohe e smak ku tin den e planchi. Anto esei ta e parti leuk. Ok, nos ta kohe nos maishi. Tira tambe den dje. Necho, wow. Wak un koko bonita koloki. Lipstick juntá tur kos. Nechi. Asina ki nan nechi asina. Alright. Tira un tiki tomati. Ok. Ela cosa herbe gau. Anto ceviche ta cos di un rato, no? Ta cos di un rato. Ta cos di cu bo ta dura henter dia riba dje. Una bes cu bo tin un bon stof si, ta bay bo ta bay. Tira black pepper. Boom. Boom. Tiki salo. No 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 lagi salo ateki. Tiki salo sini gini. Net zo kos. Sta draaien. Mezcla de kos. Wene yama y bisa mi, Ey, pero ki bo ta hasi mi? Dico ne ceviche. Dico, ami no wee come ceviche. Dico ne, ok, ok, mi ta trece pa bo. Esaki nos ta pone un banda. Leuk. Esaki na nos rema. Dan tin que ta herbe. Den un rato, va con algo nechi y fácil. Esaki nos ta kita. Esta coe nos tayo. Tayo sop. Sí, tayo sop. Nos ta tira cilantro. E yude ke e sabor. E saca e e cilantro ke tin sabor di cilantro ke tin paden. A koki shan. Kere ta wega? No ta wega. Netjes. Esaki ta herbe mas o menos un 5, 5, 10 minuut. Y mane ku nan di prepara bo. Anto ultimo nos ta tira e carrot raspa. Esei ta pa e color. Pero awor aki nos ta laga e cushina un rato. Asina aki nan. Alright, wak e nechi. Awor nos ta tira e carrot raspa. Ya nos bo bisa ta kla kaba. Awor mas dia bo laga e sosega, mas fuerte ta. Esei ni chavo ni kiko. Gusta un tiki mas. Gusta pa tin pa tin su colornan. Wak e. Uy papa. Koki. Wow. Awor bo ta pag'é. Awor bo ta lag'é sosegá sinku pa dies minüt. Sinku pa dies minüt. Alright. Ta kla. Sa sak'é asina kinan. Uy. No, mi tin ku dispensá mi, pero yama mi golos. Pero mi tin ku, mi tin ku prob'é, mi tin ku prob'é. Golos so ta, so ta bisa mi ku son bon ta. Wow. Wow. Oh! Ma, ma sinti Tarzan di mi. E promé aña ta net, net, net bon. Naturalmente, abo na casa laga e fria mas, laga e, e, e temperatura baha. Pero nos ta den televishon keda, pero mi tin ku mustra bo kon e ta keda ultimo. Alright? Oy, ta bon. Ta sweet. Sweet tambe ke ben dushi. Sweet ta dushi. Alright. Lepo camaronan. Asina kinan. Tur tiki di cilantro. Binti riba dje asina. E shownan wak oke. Boom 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 wak. Ceviche. A la Jeffrey style. Pa nos mainta. Enjoy! Danki Jeffrey pa e tremendo plato di awe. Mas kirat bo por subi YouTube, bo ta mira tur e recetanan aki. Òf bo por sigui nos riba nos YouTube ku Nos Mainta. Bo ta haña e segmento aki pa bo tin tur e ingredientenan pa bo traha uno meskó òf mas mihó. Challenge! Hopi bon, nos bai kontinuá ku mucho mas. Nos tin dos invitado awe for di e Fundashon Mi Ruta, un fundashon ku ta traha spesialmente pa nos hóbennan logra un diploma, partikularmente un diploma di skolnan sekundario. Pero huntu ku esaki nan ta esplandendo i pa ekspandé I pa duna mas oportunidat, mas espasio, mas fasilidat, mester di fondonan. I ora ku bo mester di fondo, e manera perfekto pa hasi esaki ta krea algu pa bo haña fondo. I p'esei nos a kombersá awe un ratu ku Dailin. Kon bai Dailin? Bon dia, bon dia. Dailin Dijkhoff, kende ta presidente di e bestuur di e fundashon. I huntu kuné tin Gregory Tromp ku ta e alma, kurpa, pia, e kurason, e selebro. Bo tin mucho hopi título. Mucho hopi título, sí, sí. Mucho hopi título. Pero contento di tin bo tambe den e programa cu nos ta papia un tiki over di esaki. Laga nos cuminsa hopi cortico pakico e fundacion ta para p'e. E fundacion a lanta na 2019 pasobra ta tin un necesidad pa bo misa vang op hobennan cu no por sigui cu nan mavo of havo pa via di un condicion pa yuda e alumnonan aki tog yega na un Diploma di un skol sekundario. Nos ta papia kinan por ehèmpel di hóbennan ku tin ta kai den e spèktrum di outismo òf nan tin ADHD òf disleksia. Anto e ora nan no por funshoná den un grupo grandi den klas i nan mester mas guia, coaching, mas one on one atenshon pa asina nan por tòg yega na un diploma. P'esei mi ruta a lanta. Dus awor ki ya nos tin. Seis aña. Seis aña. En e seis añanan kon e éxito a? No ya, nos a cuminsa dus cu un. Na 2019, na final di 2019 nos ta tin tres alumno y awoki ya nos tin, nos ta tin oficialmente 24. Y manera bo a bisa den bo introduccion cu tin mas, nos ta wak cu tin mas necesidad. Dus e lugar cu nos ta situá awo no ta yega pa tuma mas alumno. Dus gelukkig nos haña un invitashon di e fundashon ku tin Educampus pa nos bai muda bai pa e Bon Bini Building. Dus esei nos ta bezig kuné awo. Nos ta bai haña un ruimte praktikamente kal, dus nos tin ku bai Ya, hasié mesun agradabel ku nos tene awe. Pasobra e intenshon ta ku e muchanan ta den un ambiente trankil, di kas, pa nan ta nan anxiety level baha. Eksaktamente. Hopi bon. Nos p'esei nos mester e fondo. Eksaktamente. Laga nos tene un rato di Gregory. Gregory, bo sa pensa riba un un forma pa rekoudá fondo i esei ta den un rifa. Nos ta mira akinan un bunita violin ku ta un instrumento asina bunita pa bo skucha ora ku bo por tok'é bon. Sí, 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 sí. E ta, nan ta bisa violin ta un un instrumento difísil. Mi no sa ku ta asina, pero e ta un bunita arte. Konta mi kiko nos tin ku hasi pa nos por partisipá den esaki. Wèl, riba e Facebook page di The Violin School i Mi Ruta bo ta haya e link pa partisipá na e rifa aki. E ta un violin spesial, eigenlijk si bo wak e bon e ta un carbon fiber violin. Mi ta kere lo e ta e promé na Aruba. E ta un violin ku a gana diferente premio pa su design, pa su teknologia ku nan a hinka aden. I mi ta kere esun ku gan'é el a gana un bunita kos. Si no e ora ya kuminsá siña pasobra e ta un bunita instrumento, no swak kinan. Si, i mi a bisa e ta un instrumento difísil. Si, so e ta hopi oido no. Pa bo tin e tono korekto. Eksaktamente. I kuantu ta kosta pa un lòtje? Diesinko florin so. Solamente diesinko florin, bo por bai riba e website òf riba e Facebook page, bo ta haña e link, bo ta primi e link. Awe ta kosta teknologia. Si, si, si. Bo ta djis primi nan, bo ta hinka bo banknummer, kiko, plaka ta transfer rápido i bo teken ta bin digitalmente pa bo i bo ta den wega. Asina fásil kos ta bai. I nos ta contento di tin bosnan pa nos haña sa un poco mas di esaki. Prome cu nos sigui tambe e parti di un camp. Ta bay tin un camp tambe cu ta bay yuda. Nos a papia awe meinta ora nos a haña programa ta bay tin hopi campnan pa di vacacion cu tambe ta interesante. Si. Dos aña pasá kaba di Violin School a organisá un violin camp. Anto basá e tata hopi leuk, super leuk pa hasi. Anto p'esei a bin awor ku e idea pa nos organisá un music camp pa rekoda fondo pa Fundashon Mi Ruta. E biaha aki, behalve ku e alumnonan lo bai siña toka e fió, si ta prinsipiante anto, si bo ta mas avansá kaba, nos ta wak pa duna bo material na bo nivel. Pero behalve di e fió anto ku bo ta bai siña toka, tambe nos a pone biaha aki un bonus ku ta e blokfluit. Pakiko? Pasobra e blokfluit ta un instrumento hopi fásil. Anto E idea ta, e meta ta ku pa djabièrnè ya por tene un presentashon, studiantenan lo por toka un melodia riba e blòkfluit i e fió si ku ta mas difísil lo akompañá. Pues esei ta mas open string. Klaro ku si nan ta avansá kaba atrobe nos ta adaptá na nan nivel. Esaki ta for di loke bo sta duna komo lès na nos hóbennan ku tin mester di ayudo. A nos ta di, ya mi ta den tur dos. Of nos ta dos, nos tin mucho Ta den tur dos. pechi. Si, si, si. No, mi ta e presidente di Fundacion Mi Ruta, Ok. pero tambe mi ta duna les di fió. Dus tambe nos tin e, e, e di violin school. Anto p'esei nos a bini na e idea pa organisa e camp aki, pero specialmente pa Mi Ruta. Sí, nos ta bai mustra bo tambe pa esnan ku na kas. Esta ke flyer di esaki, masha masha bunito mes, pa asina ki bo por partisipá pa solamente diesinku florin. Ora ku bo wak e flyer aki, bo ta primi e link ku bo ta haña huntu kuné i bo por partisipá. Masha masha fásil i si bo gana, outomátikamente e violin ta yega via mail tambe pa bo. Kos asina. Gregory, bo aporte na e Tur loke bunita bo sta haciendo. Wel, a mas zorg pa nos, pa cada participante na e camp lo haya un blokfluit, manera bo ta mira esun ey, di palo, ke men nada di plastic, nan ta bay haya un blokfluit di palo inclui den nan pakete. Den nan pakete? Si, si, ke men nan ta bay cas cu un blokfluit bunita. Bunita instrumento tambe. Si, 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 si. Hopi, hopi nice. I bo mes ta toka blokfluit? No. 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 Ma ku sa tuma lesi di violin. Ah, di violin. Si. Seka, seka Dailin? Si, seka Dailin. I Dailin si ta toka tòg? Si, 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 ami ta toka, si. Kiko ta e inspirashon? Pa? Pa toka e bunito instrumento aki. El a kuminsá ku, kuminsá lès di muzik via blokfluit. Despues di e blokfluit a bin altblokfluit. I despues mi no sa kon no a kai ariba pero Miami ta tuma les di fiyo. Anto e sema a tuma pa añanan largo na skol di musika di Rufo Wever. Despues mi a bai studia na Hulanda, bin bek i bolbe bolbe sigui tuma les. Anto via via Leerorkest Aruba eigenlijk mi a haña oportunidat pa kuminsá duna les di fiyo. Anto yora mi di conchale toch ta leuk pa mi haciele. Ma mira poco dia ta tin henter un concierto di un chinan di lera orkest sumamente bunita. Si, si, e ta un, e ta un proyecto hopi bunita. Jammer mi no por ta parte di dje mas pasobra ya mi a lanta mi mesun scol y cu Fundacion Mi Ruta e ta bira hopi. Dus p'esei jammer mi no ta parti di dje mas, pero mas si parti di dje mi ke sa pa dos aña largo. Anto einan mi a bisa conchale tòg ta leuk pa Pa sigui. Pa sigui. Kon interes ta den muchanan aki na pa pa partisipa? Meskó ora bo ta yòn, ta mi mama manda mi, òf bo ta skucha mi welo kier mi siña fiyo. Pero algun di nan ta te asta un ta bini anto su su beloning ta ke por ta bai ai e pushinan pafó pasobra na kas no mas tin pushi dus tin diferente motibo. Pero no tin algun ta ègt bo ta wak ku nan ta interesá di nan mes ku nan tin e disiplina nan kier hasié bon pasobra fió ta hopi difísil. Anto nan ta purba tòg bo ta wak di skucha e instrukshonnan pa nan drecha e tèknik. Dus tur motibo tin. Sa, de bes en cuando nos ta invita Angela Flores, e ta toca riba su fio, e ta duna nos akinan un e parti di entretenimiento, hopi hopi bunita mes. E forma, e muziek cu e ta saca, y ora cu mi a wak e concierto na television durante e informacion di e muchanan di Leerorkest, mi a mira cuanto hoben ta. ta tocando fió. Si, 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 pero e ta, e ta hopi bon pa bo. Bunita, hopi bunita. E ta hopi bon pa bo e hoben, e mucha siña toca muziek. Pasobra nan ta bisa e muziek e ta, e ta un manera pa nan distraé, pa nan baha ansha, e ta con ta constata, con lo bisa, medisch, con dime algo así? Cu e tin bon influencia riba e sesonan, cu bo sesonan ta haci yora diferente link. Dus musica semper ta bon pa haci. Exactamente. Dus pa nos conclui, nos kier invita bo un bia mas participa den e rifa di e bunita fio aki. Un bia mas e ta riba pantaya, bo por wak e y nan bo ta haña tur informacion. Ora bay riba e Facebook di Fundacion Mi Ruta, hunto cu e flyer aki bo ta haña su link y bo ta participa pa solamente diescinco florin den esaki. Y no bo sa cu e placa aki ta bay destina pa un bon causa, pa asina ki sigui yuda nos hendenan cu tin mester di dje, cu tin cu tambe ta buscando un oportunidad mescos cu bo. Y pa conclui tambe nos kier invita bo pa dia diescuatro di juli ta cuminsa e camp. Nos ta laga Gregory yuda nos cu e ultimo parti aki. Si, e camp tambe bo por registra mesun cos cu e rifa, tambe ta full digital, ke men bo ta y ora nos haya bo informacionnan nos ta yama bo, tuma contacto bo pa asina haci e resto di procesonan y y mester corda si cu e cupo ta limita. Limita. Si, si, si. Limita, ta hobennan of muchanan mayornan pone atencion, muchanan entre dies Ku dieskuater aña por partisipá den e kèmp aki. Riba nan portal di Facebook bo ta haña tur informashon. Dailin, hopi danki. Mi tin gana invitá bo un dia pa bin toka pa nos. Anto riba blokfluit nos ta pone Gregory pasa su tèst. Nos tin un uitvoering. Nos tin un uitvoering. Leuk. Otro siman. Otro siman bo tin un uitvoering? Si. Wou, nos ta kos nos kombersá. Wou ta hasi un dia un algu na televishon pa nos hobennan. Vakantie ta kuminsá, kisas nos por hasi algo, to? Sí, sí, por, por, por. Sigur, tur kos por, nos ta fixe mesora. Sí. Hopi bon. Hopi danki, hopi éxito i danki pa bishitá nos Sí, mi ke bisa si tòg ne e mama, e welanan, si bo yu ta bisa tòg ne, pusha nan, stimulá nan tòg pa nan siña muzik, paso ami el a trese mi kuminsá hopi goso den mi bida. E ta algo ku ta enrikesé bo bida. Dus stimulá e muchanan di chikito, dus inskribí nan pa e kèmp. Tremendo. Hopi danki. Danki na boso. Danki. Nos ta bai continua cu mucho mas Pablo awe meinta. Nos ta bai cu nos siguiente segmento cu nos a prepara pa awe. Adelante cu esaki. Un otro forma di intoxicacion ta intoxicacion di cierto productonan cu nos ta usa rond di cas, Clorox, Disiclin, productonan pa limpia cas, pero tambe ora pest control bin cas of ora bo mes fumiga cas contra di vruminga, diferente insectonan cu por tin rond di cas. Tur esakinan ta materialnan, productonan cu ta hopi peligroso pa bo mascota. Anto si esaki pasa bo tin cu tuma contacto cu un veterinario inmediatamente, pasobra esaki por ta un diferencia entre bida of morto. Afuera di esakinan ku ta produktonan ku nos hende tin na kas òf ku nos ta usa, tin tambe otro formanan di intoksikashon. Por ehèmpel e intoksikashon di un sapo. Esaki ta un di e emergensianan mas komun, espesialmente den e temporada di yobida, ku nos ta wak ku e saponan, nos ta skucha nan tambe, e zonido ku nan ta hasi anochi. Saponan ta bestianan ku ta gusta ta den un ambiente ku ta vòchtig. Dus hopi biaha nan ta skonde den mata. Anto e temporada ku nan ta mas aktif ta anochi pasobra nan no ta gusta solo i hopi biaha ta ora e solo baha òf nèt promé ku solo sali. Dus i e nèt e dos momentunan aki ta momentunan ku hopi hende ta saka nan kachó pafó pa nan bai pupu ku pishi. Dus esaki hopi biaha ta e orario ku bo mester ta hopi alèrt si bo tin un sapu den bo kurá. No ta semper bo sa. Dus p'esei mi kier a para ketu riba esaki, pasobra kon bo ta rekonosé e intoksikashon di un sapo? Hopi biaha e kachó ta kuminsá schuim, dus bo ta bak frot na su lipnan, e ta kuminsá baba i bo ta kuminsá wak ku e ta kuminsá tembla. Henter su kurpa ta kuminsá tembla. Tin biaha e temblamentu ta asina erg ku e ta haña un ataka epiléptiko, e no por para, e no por kana, e ta kai flou, e ta kuminsá pupu ku pishi, e ta pèrdè noshon di unda e ta, dus e ta e ta bai flou bo por bisa. I e nan akinan e peliger ta. Pasobra dor ku e ta forma asina hopi skuma na su boka, e skuma ta yena su luchtpijp, dus su tubo di aire, anto p'esei e por stek. Dus atrobe ta hopi importante ku asina bo wak esaki, promé ku bo yama veterinario, bo tin ku spula e boka di e maskota. Pasobra kiko ta pasa ora e masko e sapo ta den kurá i e maskota ta mordele? E sapo na banda di su kabes e tin dos klier ku ta saka un lechi blanku. Anto ora e kachó hap den e sapo, E lechi blanku aki ta drenta den su boka, anto esaki ta kaminda e intoksikashon ta susedé. Dus promé ku bo yama bo veterinario, bo ta zòrg pa bo spula e boka di bo maskota. Lèt òp si, bo no ta hinka e slang règt, pero semper di banda pa e awa por spula, drenta un banda i sali di otro banda, pasobra di mes bo no ke bai hoga bo kachó tampoko. Yama bo veterinario di biaha pa asina e por konsehá bo kiko pa hasi. Esaki atrobe tabata un segmento di Nos Bestianan. Nos ta spera ku e informashon pa bosnan tabata válido. Kòrda ku semper bo por yama nos libremente pa haña informashon. Bo por tuma kontakto ku kualkier di e veterinarionan òf nos akinan na Animal Care Clinic. Tele Aruba ta presenta Ban Chill riba Parking Lot, live for di parking lot di Tele Aruba. Skirbi e fecha den bo kalender, 25 di juni, nuebe or di anochi bibo na Canal 13. Ta ora pa relaha, pasa un bon rato y disfruta di un show nobo aki na Tele Aruba. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear, to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit & Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. Bon bini den Mas Ku Kei! Y nos wek den nos mainta danki pa ta hunto cu nos y pa tur esnan tambe cu ta puntra nos con nan ta haci wak cada un di edicion. Laga mi ripiti atrobe riba YouTube bo ta bay bo ta pone nos mainta bo ta haya tur. Si bo kier haya mas lihe ainda por ehempel esun di fecha di awe bo ta type patras di nos mainta fecha Bo ta haya tur di nan segun e fecha òf e dia ku abo kier wak. Bo por wak trankilamente i manera un ratu pasá nos a haya por ehèmpel e segmento nobo di nos maskotanan, nos bestianan. Mi ke djis menshoná ku esaki ta un di e temanan ku hopi ta puntra p'e, pasobra manera ku awa kumsa kai nos tur sa ku e dor i e saponan ta sali, anto esaki ta venenoso pa maskotanan. Anto p'esei den esaki tambe a splika kiko pa bo hasi den kaso ku e saponan aki ta den kontakto ku maskota paso nan ta venenoso i esaki por tin konsekuensia fatal pa e animal. Kemente p'esei nos kier enkurashá abo tambe si akaso bo tin pregunta òf bo tin kisas sugerensia na nos, bo kier wak esakinan mas hopi biaha, no ta no ta problema. Nos ta hasiel djis tuma kontakto ku nos tambe aki na Telearuba i bo tambe bo sugerensia, bo petishonnan ta bin dilanti. Pero Si bo ke wak e mas oro of anochi den weekend trankilamente nos mainta, hasi esaki via di YouTube, Nos Mainta bo ta haya nan. Huntu ku mi esnan ku ta bini pa asina aki komparti ku nos un notisia hopi leuk, un open dag. Aki nos ta yama na Violet Center di Mochila Creativo i nos ke bai sa un tiki mas kiko e open dag aki ta ensera. Felis mainta na bosonan! Ja, felis mainta. E open dag, open house, ta eigenlijk e meta pa sera konosí ku Fundashon Mochila Creativo, ku Kolegio Mochila Creativo i ku Violet Center for the Arts. Kiko tur asina nos ta hasi. Dus riba e dia tur bishitantenan lo haya promé un informashon kortiko kiko eigenlijk Fundashon Mochila Creativo ta. Pasobra hopi hende ta nan ta kere Mochila Creativo ta e skol. No, e skol ta un parti di Mochila Creativo. Fundashon Mochila Creativo ta eksistí 22 aña i durante e 22 aña nos a hasi hopi proyekto i Mochila Creativo tin tres punto di salida. Un di nan ta edukativo artístiko, e otro ta kultural, e di tres ta soshal emoshonal i terapia. Dus bou di edukativo ta kai e skol. Anto tambe di artístiko ta tur e proyektonan, e kursonan ku Muchila ta bai ofresé. Muchila ta duna kursonan di músika. Nos ta bai kuminsá ku un kurso nobo ta básiko di IT ku nos ta bai ofresé online. Dus bou nos website di Violet Center for the Arts nos tin un plataforma edukativo. Anto ayanan tur hende dus ku ta interesá den tur e informashon básiko di IT por ora nan ta apliká, nan ta paga, nan ta haya akseso na e plataforma aki i nan por hasi ful e kurso den nan mesun tempu online. Dus esei ta un kurso nobo ku nos ta ofresé. Banda di esei nos ta bai ofresé kursonan di músika, di teatro, storytelling, di arte visual i tambe di arte kreativo. I nos tin un sekshon tambe ku nos ta ofresé un kurso di beauty. Oh. Ja, dus. I esaki ta pa e studiantenan, dus boso studiantenan mes, òf atrobe pa tur hende ku kier hasi esaki? Tur hende. Oké. Mochila Creativo ta traha pa tur edat, pa mucha, hóben i adulto. Dus, dus esei nos ta ofresé, p'esei nos ke ofresé na públiko, e komunidat, Kiko Muchila Tour ta bai ofresé desde sèptèmber. Nos tin programanan ku ta dura seis siman, mayoria di e kursonan, pero tin kursonan mas largu ku ta dura 12 siman. Anto tambe nos ta bin ku kursonan e didáktika di músika, didáktika di teater, didáktika di arte visual, Spesial pa dosentenan di skol ku ke sa hasi mas ku músika, ku arte ku i ku teatro den klas. Awe ta importante pa sa di e open house akinan. Ki dia, ki ora i kon anos tambe por djis yega ta drenta ta bai wak tur lokual ku bosonan tin pa ofresé, kon esaki ta hinká den otro? Wèl, manera Rosa a bisa ta djasabra aki Entre sinku or pa ocho or na Kaya Betico Croes, 83, Violet Center for the Arts. Tur hende ta bon bini, dis yega y nos lo tin diferente cosa cu nos ofrece manera tayer, demostracion, informacion. Dus ora bo sali djainan bo ta sali bon informa kico nos ta haci y ken nos ta. Y si por cierto di e momento e caba bo ke inscribi tambe pa e Sigur. cursonan tambe ta posibel. Ya, tuma e oportunidad pa registra eynan mes e dia ey, si. Tambe por wak una tur boso ta haci e tipo di, ban pone asina aki, cursonan, nan por haya un lugar of un recorido den boso lugar ampliamente. Sí, nos por mustra nan e diferente lokalnan ku nos tin. Nos tin un lokal kaminda teatro ta tuma lugá, otro ta nos atelier, nos tin e área di e lobby, nos tin e kushina ku tin kaminda bo por sinta kome tambe, kafetaria, nos tin un winkeltje, un kaminda nos ta bende kosnan ku ta wòrdu traha na Muchila Kreativo mes. Dus tin diferente kos pa bin wak. Pa bin aprecia y tambe si bo ke algo bo ta cumpra eynan mes. Y pa registra. Aha, esey mi ke puntra tambe, si mayor cu ta wak ora ke ta bisa ok, kisas mi kier pa mi yu ta parti di boso cursonan pero scol mes, esey tambe ta posibel? Tin luga ainda pa esaki? Si. Ja, dus e dia ey tambe, dus nos no solamente nos ta bay conta over e cursonan, pero tambe over nos scol. Kiko nos skol ta inkluí? Pasobra tambe ta parti di mochila i tambe nos leerwerktraject. Dus esnan nos skol ta tres aña, esnan ku a kaba ku e tres aña i mayornan hopi bia bisa e no ta kla ainda, nan ta sigui den nos leerwerktraject. Añanan nos ta siña nan i ta traha. Nan ta bai stage tambe i si nan ta gusta un lugá E ora nos ta tuma kontakto ku e lugá i wak kon nan poko poko por traha sierto oranan na e lugá i sierto ora e nan ta haña training serka nos. Esei mi kier a puntra no kuantu studiante boso tin aktualmente? Nos tin total 21, anto pero Muchira tin aktualmente nos tin tres trayekto, nos tin dus e tres aña di e skol, Nos tin e leerwerktraject i nos tin un speciaal traject. Anto e speciaal traject ta pa esnan ku e nivel ta un tiki mas abou ku no por drenta ainda den e skol. E ora nos ta haña, nan ta haña un special training pa por ta poko tempo nan por drenta den e skol. I esaki ta e parti ku mas mi ta kere ku hopi mayor ta interesá. Tin lugá ainda? Boso ta Ta, ban pone asina, tin kuponan ainda? Sí, tin lugá. Dus p'esei nos ta kuminsá fe awo, hasi dus PR i pa, ya, nos tin e open house ku hendenan mes por wak ku nos ta, nos tin lugá pa e otro aña. Pasobra ya nos tin un par ku ta graduá awo, dus nos no sa ya si nan lo sigui òf no. Anto ta great pa sa ku esunnan ku ta gradua, kiko ta pasa ku nan? Unda nan ta bai, kiko nan ta sigui? Boso sa mas o menos kiko e muchanan ki ta kispela? Cual manera si nos por si nos por yuda nan nos ta yuda nan pasobra manera Rose a bisa nan ta kore stage y loke ta pasa nos ta tende di caminda cu nan ta kore stage cu tin bia e empresanan ki ta gusta nan asina hopi cu nan ta bisa nos ora e mucha e gradua nos kere pasobra nos a gusta traha cune e ta traha bon nos kere. Dus nos ta purba haci nos best pa wak con nos por pone nan un caminda, caminda nan por bay traha. Ke men ya caba por ta nan tin tur cos garantisa caba? Ke men cu nan lo bay drenta? Si, nan ta Tin cu lo sigui studia? Esunnan cu ta cabe aki, si nos tin algo pa ofrece pa nan, siguramente, por ehempel, mi ta mira cu algun di nan por ta si nan ke bay en beauty, nos tin un colega eynan cu ta haci esey, por ta nan por sigui cune, y mi ta sigur cu nos lo ofrece otro oportunidadnan tambe cu nan por sigui studia of keda cerca nos pa nos guia nan, no? Depende kico nan kier. Esey mi kier apunta tambe, tin muchanan cu por ta ta sali for di bosonan, pero ta bay, por ehempel, un otro nivo di estudio, esey ta pasa of sa pasa caba cerca bosonan? No. Dus esnan cu ta cerca nos, nan nivo ta mas abao, pero toch nos ta purba pa ya por ta un por bai Educampus of so den e richting ey pero no mi no ta wak mavo of havo. Te ainda no. No te ainda. Pero e idea ta cu si boso ta pusha nan encurasha nan pa saca e potencial mas hopi cu por y cu nan por sigui por ta nan soño cu ta un kisas un soño asina ey no. Locual si cu nos ta wak cu algunos muchanan ta hopi talentoso. Nan ta pinta bon, dus e parti ei, no, e parti di arte visual, por ta einan nan por sigui haña mas tren di modo di guia i bai den un direkshon asina, no. Pero importante ta ku e muchanan ei tin potensial i ku si ka boso nan, boso ta polish nan pa nan bria un tiki mas ainda. Si nos ta purba yuda nan te kaminda ku nos por pusha nan, si nos ta ripará un talènt, klaro nos ta steun esei pa nan por sigui. Tambe boso tin un orkesta, no? Ku ta di e hóbennan ki mes, no? Tin manera un bo si un grupo Un ensemble. Juist. Ensemble, si. Ku esei tambe ta di e mesun hóbennan kinan, no? Si. Si, korekto. I esei tambe a ta bai tin oportunidat di wak esaki tambe den boso open house? Kisas e muchanan ta hasi un presentatie. Pasobra ora nan bia nan mi ta imaginá ku mayornan lo kier sa si por ta nan yu tin talento pa un òf otro instrument ku nan tambe por forma parti di e ami di e orkesta di bosonan. Esei tambe ta posibel? Sí, ya. Nos pasobra durante, dus m'a bisa nos ta duna informashon, pero nos tin mini workshops ku públiko por partisipá den dje pa nan wak kiko nos lo bai ofresé i tambe nan lo wak kiko e muchanan por. Hopi bunita. I manera ku boso menshoná, e open house akinan ta pa tur hende, tur hende por bini i kumpra tambe. Support e hóben akinan. Paso casi tur cos cu tin nan traha te hobennan mes ta trahe. Ke men bo por hibra un obra hopi bunita bo cas, e ta unique paso te muchanan ta trahele y bo ta aportando tambe pa yuda nan. Corecto. Corecto. Unda por haya mas informacion si esnan cu kier contact bosonan of kier bisa ok por ta mi no ta make it pa e open house pero mi kier bin otro dia. Esey ta posibel? Si, semper nan ta welkom. Nan por acudi cerca nos. Tin hende cu ta manda un message via Facebook Messenger y ora nos lo contesta nan di biaha of nan por yama na nos telefon cu ta 5838921 y traha un cita y nan por bin wak kico tur nos ta ofrece. Y atrobe ta hopi importante pa menciona cu e open house ta gratis, no tin nodi paga, simplemente bini si bo ta interesa, no solamente den scol, e cursonan nan a menciona tambe cu tur a cuminsa, y abo tambe por haya un guia pa wak tur esnan cu ta forma parti di un team profesional. Pasobra boso tin varios di, boso team ta basta amplio pa duna por ehempel curso y ta guia muchanan tambe den scol, no? Corecto, ya. Cuanto boso ta en total? Di docente, ya tin docente cu ta full e dia, pero tin docente cu ta bin djis pa un les, dus total nos ta cu nuebe. Nuebe, hopi nice mes. Y atrobe e posibilidad ta, mi ta bisa atrobe masha amplio mes, cu si abo ta awe bo ke bay curso of bo tin un yu cu bo ta bisa bo kier pa e ta parti di e scol, esey tambe ta posibel. Simplemente bo tin cu yega, awo ta bo oportunidad, unda ta situa, nos ta bisa den caya grandi. Pa pa hopi hende cu kisas ta puntra pero cua ta e location, ta den caya grandi, ta net banda di ex Burger King. Ke men enan bo ta wak e lugar ta masha bunita por cierto. Manera bo pasa bo ta bisa ay ta cua lugar esaki ta? Bo ta yen obra di arte den dje hinca, yen cuadra bunita, einan bo ta haya tambe pa bo tambe por bin bishita e weekend aki nan djasabre ora di cinco or pa ocho or, corecto? Corecto. Cu bo tambe ta mas cu bon bini. Si bo kier mas informacion Tambe nan ta disponibel durante di siman, tambe durante. Boso ta habri di djaluna pa djobièrnè den siman? Korekto. Si. Ki ora? Nos ta habri for di ocho ora i mainta. Skol ta kaba un ora i mei, pero semper nos ta ei, nos komo dosente ei te ku laat. I si kier atrobe Te ku dos or tres or. Si kier por ta algu un tiki mas, ta bisa, mas privé, ku nan kier papia ku boso, nan kier bin wak. Esei ta posibel. Sí, di sa hasi un sita manera Rose a bisa, anto tin di nan nan ta sere pa nan yu bin einan, te asta nos por duna nan un rondleiding, konta nan tiki mas òf kontestá nan preguntanan, anto e ora nan ta disidí, no? 22 aña bo sa asistí kaba, no? 22, Pa hopi, nan tin hopi ku e konta bo. Historianan hopi bunita di nos hóbennan tambe ku a terminá i nan ku awendia Ta hobennan ku, si mi no ta ekiboká, tin algun di nan ku asta ta yuda bosonan tambe awor ki ke studiantenan. No na terminá, pero nan ta yuda e nan tambe ku e otro studiantenan ku I nan ta sinti nan mes proud ku nan ta e asistent di e dosent. Eksakto. I esei ta E algu ta duna bunita. nan un estimo propio, no? Ku nan ta sinti nan ku nan bal algu, ku nan pertenesé un kaminda. Kon por laga i ku nan ta hasi nan I nan ta hasi best bon tambe. trabou, sí, Esei ta korekto. importante ku nan ta hasi nan best den asister bosonan, den asister e dosentenan i mi ta hopi kontento di wak karanan ku hopi aña seka boso awor nan mes ta yuda den e Violet Center i esei ta algu hopi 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 bunita mes ku bosonan ta hasi un trabou impagabel actually. Hopi danki i sukses e ora ku e open house. Bosonan tur ta mas ku bon bini pa wak un sentro ku tin mas di 22 aña kaba i ta yudando Nos hóbennan i awor abo tambe tur edat ta bon bini pa e hasi kursonan tambe ku nan ta ofresé. Pa ora aki shonnan, hari ta bon pa salud. I awe ta djobièrnè, ta wikènt, bo tin ku hari pasobra danki Dios ta djobièrnè, anto bashaka den un chiste di dia manera awe, manera dia di awe, bo a wak ta kuater chiste tin pa konta nos. Ey sa ki mi bai den mi ta den bus e bus a sali for e Holiday Inn a drenta un señor sinta banda di mi e ku su su yu baby ya o e kier bai duna e mucha lechi pecho mi sak'el ba e mucha ta no no e di ke mucha si bo no bebe mi ta duna e meneer na banda ami keda sinta keto el a sigui bai mas despues el a bolbe sak'el a bolbe puntra. E yu ta, No, no, no. E di, Si bo no bebe, mi ta duna e meneer na banda. Sigui bai, sigui bai, bo sigui bai. Trobe, e si un kuat sinku bia lo ofresé mucha, i ke to bai? Si bo no bebe, mi ta duna e meneer na banda. Hòmber, yegando Sabaneta, mi di ku e señora, Bo yu por make up su mind pa kaba, pasobra mi mester a baha for e playa kaba. Den nos bario ta conta bo caracter di e bario, su historia y cultura. Den nos bario a traves di Telearuba, no perde! Ba tende kiko ta bai tin fin di juni aki? Claro, vakantie uitkering di gobierno! No, broer! Kiko anto? Bashaka and Friends ta presenta su stand-up comedy show titula Bon te di mas! Awel esaki no ta kos di pèrdè. Su último show tabata mas kayente ku formashon di gobièrnu. E kos ki no ta un stand up so. Pero lo tin chiste time i sin laga afó e mago frakasá. Ken tur t'e friendsnan anto? Di Aruba e talentoso hoben Dylan Krosendijk i Endrick Panneflek. Pa kompletá e kuenta for di Kòrsou, Edion Loloy Boy. I e harimento ta garantisanto. Con por laga. 28 i 29 di juni pa ocho ora en punto di anochi den e sala grandi di Centro di Bario Dakota. Full airco, amplio y lugar pa parkeer. Entrada 35 florin voor y achter verkoop. E cos aki ta bay ta bon te di mas! Ta djabièrnè shownan, asina ta nos ta kontinuá ku muchu mas pa bo. Esaki ta Nos Mainta. Kontento di boso reakshon manera semper. Por tuma kontakto ku mi òf ku kolega Xiomara òf akinan simplemente na sinku ocho sinku mil. Bo ta haña e frou ku ta kontestá bo, Andreina, pa asina ki bo ta haña tur informashon ku bo ke ta parti di e programa i pa nos ta un plaser di invitá bo. No lubidá, awe djabièrnè anochi i mayan ku djoske awe nos ta invitá bo pa Sentro di Bario Nort kaminda tin e tremendo aktividat Vibrashon Kultural ku ta un un bunita produkshon bou di kargo di CD Aruba ku ta un di nan ku ta pone e fondonan nesesario i otro bo tin un noka i bo tin ofisina di turismo tur ta asina aki pa engrandesé nos músikonan. I nos músikonan a keda selektá ocho di nan i den ocho tin un artista ku ta bai presentá awenochi i tambe mayan ku djoske na Sentro di Bario Nort. Bo ta keda kordialmente invitá entre shetor ku djesunor di anochi. I un di e artistanan nos e presentá bo su produkshon. Sandy Loefstok ku su bunita kanshon ku e ta e produkshon aki ku ta keda estrená awenochi tambe. Ban wak e bunita produkshon aki, Home. One showed me courage, how to stand tall. One taught me kindness to give in my all. The last one wild with a rebel's grin taught me to laugh through thick and thin. Bound by love, by blood, by heart, no force on earth can pull us apart. No matter how far I may roam, they'll always be my home. I remember when they'd gang up and leave me behind, stole my toys and laugh when I cried, but wipe my tears when someone else tried. Made sure my nights ended with a smile. Bound by love, by blood, by heart, no force on earth can pull us apart. No matter how far I may roam, they'll always be my home. They'll always be my home. As the years go by, we'll grow and change, but the bond we share will never fade. In every memory, every smile, you've made this life worthwhile. Bound by love, by blood, by heart, no force on earth can pull us apart. No matter how far I may roam, they'll always be my home. They'll always be my home. They'll always be my home. So here's to the ones who shaped my soul, the hands that held me and made me whole. No matter where life takes me apart, you will forever be my home. Bound by love, by blood, by heart, no force on earth can pull us apart. No matter how far I may roam, they'll always be my home. They'll always be my home. They'll always be my home. Wow, bunita, un bunita produccion por cierto cu ta on awenochi na Centro di Bario Noord, caminda nos ta invita bo. E ta, e ta, e ta, e ta un proyecto masha masha bunita mes. Y e su stem ta hopi bunita. Hopi bunita, Mucha nice, su no? stem ta una belleza. E ta echt un Sandy. bunita stem. Anto nos sigur lo kier pa abo tambe bai cu full famia. E ta un actividad dus gratis, no ta cobra pa entrada. Bo ta bai asina hopi artista ta perform awe djabièrnè y djasabra. Bo por bai cu full famia pasobra bo sa bari cushina semper ta bon. Pero idea ta pa e parti social, e parti di conecta cu bo bario, cu hendenan. Hopi bes bo sa Ivan tur hende ta traha awendia, anto por ta hasta bo no tin tempo, bo mes un famia bo no ta wak mucho hopi of bo mes un bisiña. Awoki tur hende por bai socialisa, have fun, disfruta di tur e artistanan cu ta bai perform tambe. Exactamente. Hopi nice. Pabien na e produccion aki y djadumingo, djaluna awor cu poder di Dios nos tin un otro produccion cu lo presenta den e programa aki cu ta e produccion di Casper. Claro. Nos Nos amigo artistanan Nigel tur Hoek ta mas cu bon lo bini. trece y nos ta warda e otronan. Tur nos artistanan, esaki ta boso cas, nos ta haciele cu mil amor pa bosonan. Si bo tin cualkier pregunta of bo tambe ke bisa ey pero mi a forma, mi a lanta un banda nobo, eh brother ta kiden bo mester ta pasobra nos ta laga bo perform, bo mag di bini, canta, toca, haci loke bo ke pasobra esaki ta boso cas. Tele Aruba ta boso cas y bo ta tuma contacto cu Ivan semper y cuando bo nos ta riba plataforma social bo por inbox riba por ehempel riba su Facebook, ami mesun cos, of si no bo ta yama kinan mes di Aruba sinku ocho sinku un mil, bo ta puntra Andreina pa mi of bo ta bisa bo kier Ellison tambe, Ellison ta nos producer tambe, bo kier comparti informacion cu nos, bo kier afspraak, ey akinan tur cos nos ta haci posibel pa bo. Djis bisa nos kico bo kier y nos ta purbi complace tur hende, of no Ivan? Asina cos ta bay. Bon, a yega e momento di nos desea bo un dushi fin di siman. Sí, nos kier pa bo disfruta bo fin di siman. Danki Dios ta bierna. Hopi hende ta bisa, wow, awor si ta pa bay descansa. Y manera Iván a menciona, no ta bay tin, por ta aki ay asina, un dos gota di awa. No, pa awe no tin mucho informacion, pero e por yo, naturalesa ta asina. Mañan mainta si lo por tin un tiki yobida atrobe. Nos ta keda nubla si awe. Te ora cu sol Ah, pero e ora ta dushi si. Pero e ta dushi. Claro. Si, e dianan ki ta dushi. E turistanan no lo gusta, pero anos si ta gusta. Si, si, si. E turista bisa, el a bin pa e solo y no den solo. Tin AVB mañan, futbol. Aha, wel ta cla nos ta. Ah, final. Final e ta, mañan? Futbol? Cla ta, brother. Cua bo ta? Obvio. Mi no sa, mi conoce. Britania of Dakota, correcto? Ah, ta nan dos? Gabriel ta bisa nos cu ta Britania of Dakota. Ken ta Dakota, abo? Dela ta Dakota? Actually, mi, mi, mi team nan ta di Pariba Brugge, man. Ah, bo team di Pariba. Pero ta nan, ta support nan tur. Nos futbol, ah, ta great. Ey, bai wak nan support nos, di berdad, nos, nos, deportista nan. Y keda deportivo tambe. Sí, y no ta hasi cu e onsportivo, si son ta MMA e ta. No ta bai pa bai sin ta bringa. Ah ah. Shonan tur kos bon, pasa dushi, un brasa pa boso tur. Laga nos bisa te djaluna ku poder di Dios. Bye bye.